أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله مرحبا أشهد أن محمد رسول أشهد أن محمد رسول الله مرحبا حي على الصلاة لا حول ولا قوة إلا بالله حي على الصلاة حي على الفلاح لا حول ولا قوة إلا بالله حي على الفلاح لا حول ولا قوة إلا بالله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله لا إله إلا الله Alhamdulillah Alhamdulillahilladzi faddala bani Adam bil ilmi wal amal ala jami'il alam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yaumiddin. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Sadaqallahul azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Imam masjid, panitia pembangunan masjid, seluruh gure-gure ulun tuan, saudara-saudara ulun tuan yang ulun tuan muliakan. Baiklah, sebelum khatib membaca rukun doa al-khutbah, marilah kita berbicara sepatah dua sambil kita berniat i'tikaf. Kita ulang kaji pembahasan kita, mudah-mudahan bermanfaat terutama kepada khatib sendiri dan ada manfaatnya kepada tungku-tungku sekalian. Adapun yang menjadi judul syarahan kita pada hari yang berbahagia ini adalah kewajiban dan kelebihan orang yang menuntut ilmu agama. Tunggu-tunggu sekalian sidang jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah, tiada sikap yang terbaik daripada seorang hamba yang beriman
Tiada sikap yang terbaik daripada seorang hamba yang bertauhid, yang pasti dalam perjalanan waktu kita akan diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, melainkan ketakwaan menyertai kita dimanapun, kapanpun, dan dalam kondisi bagaimanapun. Artinya kita selalu beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tunggu-tunggu sekalian sedang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah. Tatkala kita selesai mengerjakan suatu ibadah, baik ibadah itu ibadah fardu maupun ibadah itu bersifat ibadah sunnah, dengan penuh pengharapan, dengan penuh permohonan, kiranya Allah menerima segala ibadah-ibadah kita. Sehingga kita sering berdoa. Kadang-kadang imam yang berdoa, kita yang mengaminkannya. Allahumma ij'al ibadatana ibadatan maqbula. Ya Allah, jadikanlah ibadah-ibadah kami sebagai ibadah-ibadah yang makbul. Wala taj'al ibadatana ibadatan mardudah. Dan jangan engkau jadikan, ya Allah, ibadah kami sebagai ibadah-ibadah yang mardud. Tunggu-tunggu sekalian sedang jemaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah. Maka apabila kita berbicara tentang makbulnya suatu ibadah, maka apabila kita berbicara tentang diterimanya suatu ibadah oleh Allah, syarat utamanya, pondasi utamanya, modal utama adalah ibadah yang kita kerjakan sesuai dengan tuntunan ilmu agama. Maka apabila sebaliknya, ibadah yang kita kerjakan tidak sesuai dengan tuntunan ilmu agama, maaf, syarat kadang-kadang hana meri bak getanyo. Rukun ibadah tersebut hana meri bak getanyo. Hal-hal yang dapat membatalkan ibadah tersebut tidak kita mengetahuinya, maka ibadah yang kita kerjakan tunggu-tunggu sekalian menjadi ibadah yang sia-sia. Kullu man bighairi ilmi ya'malu mardudah wala tuqbal. Barang siapa yang melaksanakan satu ibadah tanpa berdasarkan ilmu pengetahuan agama, mardudah, tertolak, wala tuqbal, dan tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jalan keluarnya, solusinya adalah sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Maka bertanyalah kamu kepada ahli zikir, kepada ahli agama, kepada alim ulama, in kuntum la ta'lamun, seandainya engkau tidak mengetahuinya. Dengan kata lain, tunggu-tunggu sekalian, adalah dengan kita menuntut ilmu agama. Tunggu-tunggu sekalian sidang jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah. Saking perlunya ilmu agama untuk sahnya suatu ibadah yang kita kerjakan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam satu hadis, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat. Tuntut ilmu difardukan, diwajibkan atas tiap-tiap orang Islam. Apakah orang Islam tersebut laki-laki, apakah orang Islam tersebut perempuan. Adapun ilmu yang difardukan bukanlah semuanya ilmu kan bandum ilmu, tetapi ilmu hal, ilmu keseharian kita dalam beribadah kepada Allah. Dalam ibadah tersebut meliputi ilmu tauhid. Kita mengenal Allah dengan sifat-sifatnya Allah. Dalam ibadah tersebut meliputi ilmu tasawuf, sehingga kita mengerti tentang bahayanya ria dalam beribadah, sehingga kita mengerti tentang bahayanya ujub dalam beribadah, sehingga kita mengerti tentang bahayanya takabbur dalam beribadah. Maka dengan kita belajar ilmu tasawuf, lahirlah ibadah kita, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Selanjutnya dalam ibadah yang kita laksanakan juga meliputi ilmu fikah, syarat mesinan, tentang batalnya ibadah tersebut, tentang rukunnya ibadah tersebut. Jadi makna daripada fardu'in kita menuntut ilmu adalah ilmu hal, ilmu keseharian kita dalam beribadah kepada Allah. Hadirin tunggu-tunggu sekalian sidang jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah. Salah sidro sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abu Dar mengatakan, kun aliman,
Jadilah kata orang alim. Makna orang alim adalah orang-orang yang mempunyai ilmu agama. Walid, Abi, Abia, guru-guru kita yang merupakan orang alim. Muta'alim, atau jadilah kamu sebagai orang yang muta'alim. Makna muta'alim adalah orang-orang yang menuntut ilmu agama. Orang-orang yang mempergunakan waktunya untuk menuntut ilmu agama. Yang lagi-lagi anak kita di pesantren, anak-anak kita di daya adalah merupakan muta'alim, dan suatu saat insya-Allah akan menjadi orang alim. Amin ya Allah. Man bagi kita yang kalau mampu menjadi orang alim, belum mampu menjadi muta'alim karena kesibukan mencari nafkah dan sebagainya, au sami'an, kata Abu Dar, maka jadilah kata orang yang mendengar. Artinya orang yang mendengar ilmu agama. Wala takur rabi'an, dan janganlah kata menjadi golongan yang keempat. Orang alim haruh getanyo, urang muta'alim haruh getanyo, urang sami'an pun haruh getanyo, fatahlika, celaka kata. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Di tempat kita, baik di menasah, iaitu adakan majlis ta'lim. Lebih-lebih di masjid yang kita cintainya, hampir setiap ba'da maghrib ada diadakan majlis ta'lim. Hadirilah, saya ikuti pengajian, karena tengku-tengku sekalian, menghadiri majlis ta'lim, menuntut ilmu, hukumnya adalah fardu ain, tengku-tengku sekalian. Hadirin tengku-tengku sekalian sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah. Selanjutnya, kelebihan, keutamaan orang yang menuntut ilmu agama. Banyak tersebut dalil-dalil dalam Al-Quran, banyak tersebut dalam hadis-hadis Rasulullah, juga banyak disebutkan oleh para sahabat dan kalam ulama. Di antara lain, kata Rasulullah SAW dalam satu hadis, man shalla salatal ma'al jamaah, barang siapa yang melaksanakan salat secara berjamaah. Lagi kita tanya, sembahyang maghrib secara berjamaah, sembahyang isya secara berjamaah, wa jalasa fil halqati ilmi, dan mereka duduk pada tempat majlis ilmu, wa amala bih, dan mereka beramal dengan ilmu yang didapatinya, a'tahullahu sitata asya, kata Rasul, maka diberikan kepada orang tersebut 6 perkara. Si berangkaso yang sembahyang secara berjamaah, alinya jidu pada tempat majlis ilmu, beramal dengan ilmu yang dirempaknya, Allah Nabi kepada orang tersebut 6 perkara. Ar-rizqu minal halal, kata Rasul. Yang pertama, diberikan rezeki yang halal. Pajuh kedro data yang halal, pajuh le keluarga ata yang halal, tasuk kedro data yang halal, isuk le keluarga ata yang halal. Itu kelebihan daripada menghadiri majlis ta'lim. Yang kedua, kata Rasulullah SAW, wa yanju min ahli, lepas, bebas daripada siksaan kubur. Tunggu-tunggu sekalian sidang jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah. Alam kubur adalah merupakan tempat awal di akhirat. Innal qabra awwalu manzili min manazil akhirah. Sesungguhnya alam kubur adalah merupakan satu tempat awal di akhirat. Fa inna jaminhu, maka barang siapa yang lepas daripada siksaan kubur, maka lihnya lebih gampang, lihnya lebih mangat. Wa illam yanju minhu, dan barang siapa yang tidak lepas daripada siksaan kubur, tidak lepas daripada pertanyaan mungkar wa nangkir, lihnya lebih berat tentu, lihnya lebih dahsyat. Maka insya-Allah dengan berkat kita sering-sering menghadiri majlis ta'lim, wa yanju min azabil qabri, lepas bebas daripada siksaan kubur insya-Allah. Hadirin tunggu sekalian sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah. Yang ketiga, kelebihan menghadiri majlis ta'lim. Wa yu'ta kitabahu biyaminih, diberikan kitab amalan daripada pihak kanan kita. Tatkala Allah Subhanahu wa taala nepusapat yang namanya makhluk manusia di yaumil mahsyar, maka turunlah kitab amalan kita ibarat turunnya embun. Turun amalan kitab amalan kita ibarat turunnya ujun.
seraya bersuara, ya fulan bin fulan, khud kitabaka biyamini. Wahai fulan bin fulan, ambillah kitab amalan gata daripada pihak kanan gata. Ya fulan bin fulan, ambillah kitab amalan gata daripada pihak kiri gata. Ya fulan bin fulan, khud kitabaka min wara'i dhahri. Wahai fulan bin fulan, ambillah kitab amalan gata daripada pihak belakang gata. Orang-orang yang beruntung, orang-orang yang beriman adalah orang-orang yang mendapat kitab amalannya daripada pihak kanannya. Sedangkan orang-orang mukmin yang asi, mukmin-mukmin yang maksiat masa alam dunia, diberikan kitab amalan daripada pihak kirinya. Orang-orang musyrik, orang-orang kafir, diberikan kitab catatannya daripada pihak belakangnya. InsyaAllah, dengan berkat kita sering-sering menghadiri majlis taklim, wa yu'ta kitabahu biyamini, diberikan kitab amalan kita daripada pihak kanan kita. Tunggu-tunggu sekalian sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah. Yang keempat, kelebihan menghadiri majlis taklim. Wa yamuru ala sirat karbarkhil khatib. Melewati sirat ibarat halilintar. Sirat adalah satu jembatan yang dipelintung oleh Allah di atas neraka. Yang sirat tersebut, sebuah riwayat menceritakan yang bahawa terdiri daripada 7 buah pos, 7 buah gardu. Sabah-sabah pos di perjalanan iaitu leher beton. 1000 beton katanya mendaki, 1000 beton tajak tepat, 1000 beton terterun. Yang halus sirat bawatannya luar biasa. Yang seput sirat bawatannya luar biasa. Sehingga Rasulullah SAW berdoa, ya Rabbi, salim ummati, salim ummati. Wahai Tuhan lun, nepus selamat umat lun, nepus selamat umat lun. Berat tak hak kita nyojak bak sirat bawa tenyan. Berat tak hak kita nyojak bak di neraka bawa tenyan. Sehingga na rombongan jak bak sirat ibarat ticim, na rombongan jak bak sirat ibarat kuda, bermacam-macam. InsyaAllah, dengan berkat kita sering-sering menghadiri majlis taklim, wa yamuru ala sirat karbarkhil khatib, melewati sirat titi neraka ibarat halilintar cepat, insya-Allah. Hadirin tunggu-tunggu sekalian sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah. Selanjutnya, yang kelima, kelebihan menghadiri majlis taklim. Wa yuhsyaru ma'an nabiyyin. Digiring, tajak beserta para nabi, beserta para rasul, subhanallah. Idunyakan, katanya taduk dengan orang yang mempangkat sabah kesenangan sendiri. Idunyakan, katanya taduk dengan para ulama sabah kebahagiaan tersendiri. Apalagi tak kala di yaumil mahsyar, katanya tajak beserta para nabi, katanya tajak beserta para rasul. Dan yang terakhir, kelebihan menghadiri majlis taklim, wa banallahu baital fil jannah. Dibangun, nebina, nepegat sabah kota dalam syurga, yang kota tersebut nabi oleh Allah kepada orang-orang yang sering-sering menghadiri majlis taklim. Tunggu-tunggu sekalian sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka oleh karena demikian, Allah Subhanahu wa taala mantang nabi umur panjang kepada diri kita nyu. Mantang nabi sehat badan kepada diri kita nyu. Marilah kita nyu pergunakan bak tempat-tempat yang diridai oleh Allah. Bak tempat-tempat kita nyu beribadah kepada Allah. Ibadah yang kiban, ibadah yang sesuai dengan tuntunan ilmu agama. Mudah-mudahan kita selalu memohon kepada Allah. Semoga Allah yang maha tahu, semoga Allah yang maha tepu kapan kehidupan kita berakhir. Memberikan hati kita yang selalu waspada. Memberikan hati kita yang selalu terpaut kepada kebaikan-kebaikan. Memberikan hati kita yang selalu mengajak kebaikan-kebaikan sebelum ajal menjemput kita. Karena kalau kita berbicara tentang ajal, tengku-tengku sekalian, ajal merupakan rahasia daripada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan akhir daripada kehidupan kita menjadi husnul khatimah dan Allah tempatkan kita berbandum sebagaimana oleh Allah kena bersapat kita buat tempat yang mulianya, di ba'ura yang sangat mulianya, kelak juga oleh Allah akan bersapat kita bandum-bandum buat tempat yang mulia, buat tempat yang jauh, buat tempat yang tinggi, yaitu syurga jannatun na'im. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. بارك الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أحينا بالإيمان وأمسنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وادخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم اجعلنا من العاملين. اللهم اجعلنا من الذاكرين. اللهم اجعلنا من المتقين. اللهم اجعلنا من الصابرين. اللهم اجعلنا من المخلصين. اللهم اجعلنا من المجاهدين في سبيل الله رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله.